Sasinwa jallallt'awayaranakta, munat markachirinaka. Ullart'iri, ullart'apiniñän saraktanwa. Janiw pin armasiñänit, yaqhipachax ullart'añän ukhakiwa, janti kullaka Gladys siski ukhamarjama, ch'amjatatasa, amuyt'atasa sarant'ancharakiñän. Ukhamaw jilanak kullakanaka, jilata Martín, mira suma, jilanak kullakanaka akankapxarak, jupanakar katuqt'arakiñän, mira suma sarakiñän, pacharu atipjañäni, ukhamata ñamakisa, jilatar katuqt'añäni. Kamisak hermano, aski jayp'ukipan walik purt'anawaytax pachar atipjañäni. Buenas tardes, walik purt'antax hermano. Kamisak. Kullaka. Hermano David. Kullaka Carolina. Hermano, kamisak hermano. Hermano David Mamani, ¿no es cierto? Ukhamaw, hermano, jumaxa aka Federación Departamental de Tupac Katari, uksa tuqin ch'amacht'aykipan, kunjamakis sarant'ataski hermano? Aka qhipa semananaka mä juk'a llakt'atakiwa sarnaqapta, taqpachan khitinakati irpxarapkayäta aka Federación Departamental Única de Trabajadores Campesinos de La Paz. Khitinaka inas jan anchita, khitinakat ist'apkituxa, inas jan yatipkarakchit khiti anchita parlxayapkta. David Mamani Quispe, secretario ejecutivo departamental de Federación Departamental La Paz Tupac Katari. Hermana Carla, taqi markachirinakaru qhanañcht'awañ munta a los 20 provincias, en particular a las autoridades, sindicatos agrarios, subcentrales, centrales agrarias, federaciones seccionales, subfederaciones, de las 20 provincias que se encuentra en todo lo que es el departamento de La Paz. Nanakaxa mä phaxsi kimsa semanampiña irpxarasipkayät ukharuwa, gobierno central, uka jilanakawa t'unantapxitu, ¿no? Mä qawqha ejecutivos provincialanakar alaqawapxi, aka nanak taypitsa a comité ejecutivo departamental ukanakarus alaqawapxi, qullqimpi, proyectonakampiwa hasta nanak churapxam proyectonak sasaw sallqantawapxi, ukat espacios laborales ukanak churapxarakim. Aykhamawa akanakaxa alaqawayi, y ukanakampiwa nanakaru t'unantañ munapxitu, mä golpe sindical lurawapxitu aka 24 de julio, mä uru miércoles anawa, uka uruwa jan walt'äwiru puripta, hasta policianakam ant'anipxit más de 50 policías de clase media, ni jiwas kasta jaqinakakansa akanakax eran de UTOP, jupanakax jank'akiwa hasta gasampi chhukhuntanipx hasta nuksunipxit, ¿no? Fuera, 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 aykham sasina nanakax janisa autoridades originariapkirisa aykhama, jan ukaxsti antisocialanakapkirisa aykhamaru uñjapxitu uka uruxa. Y uka khitinakatixa mayt'asipkixa, aka sisnawa llunk'unaka, chitakunaka, castellano sisnawa prebendalistas, corruptos, buscapegas, negociadores, uka dirigentenakawa mayt'asiwayi. Y ukanakas jank'akirakiw apsupxatayna mä voto resolutivo, mä tantachäwin kallina tantacht'asipxatayna, ukampi hasta desconozcañan sasay jutapxatayna, ukat ukaru mä juk'ita ch'axwthaptäwinakaw utjawayi, y ukatwa jayp'u aruma horasarusti utt'ayawapxi mä ejecutivo departamental. Pero uka utt'asiwixa, wali jan waliwa, ¿no? Janiwa phuqhawapkiti, mä conducto regular, mä procedimiento de acuerdo a la vida orgánica sindical. Jupanakasti si chiqpacha natixa fallawayirstanxa, jupanakax en primer lugar, secretario general jawst'añapa a un ampliado departamental. Ukanwa qhanañcht'añapa akhamaw pasaskaraki. Y chiqpachatixa turkañ wakisispaxa, jan uka ratificañasa mä congreso extraordinario jawst'ayapxañapan ukanwa, aka segundo hombre al secretario general irpkatxapxañapan como secretario general. O si no, naru sum uñakipapxitañapan qué falta o qué tipo de falta he cometido, falta leve, grave, muy grave. Si es muy grave, el pueblo soberano de este magno ampliado o congreso extraordinario puede determinar mi destitución, mi descabezamiento, mi desconocimiento. Pero jani kuna falta graves utjawaykiti, jan ukasti nanakaxa falta grave cometewaptxa aka yanqha jaqinakatakixa, solamente saykatawapta, ¿no? Chiqpacha irpirinakama, uñast'awapta aknirinaka mayiwinakasa, akhamanak nanaka munapta jakaña, o akhamanak lurasiñap munapta akakas proyectonak, akham jumanaka jayst'apxitasma, nanakar aka pusi marak sallqantxapxisataxa a los 20 federaciones provinciales, aykham qhanañcht'awapta. Y ukaw wali jach'a jucha, ¿no? Janiw jupanakampixa nanakaxa jak'achasawapkti, jan ukastanak sawaptwa, nanakaxa, nanakan markachirinakaxaruwa arxatapxa, jupanakat arsupxa, jupanakat lup'ipxa, jupanakat jachapxa sasina. Y ukaw wali jach'a jucha tukuwayi ukatwa, hermana Carla, ñakiwa aka jilanakaxa, aka sallqa jilanak, llunk'u jilanakax mayt'asiwayi aka gobierno tuqiru, y anchita uñjtanwa kunkhamsa aka gobierno apnaqi, kunkhamaskis anchit Qullasuyu q'ala jan walt'äwiru sarasktan, janiwa qullqix utjkiti, ni dolaranakas utjkiti, ni diésel, hasta anchita crisis económica ukanru purisktan, janiwa qullqis gant'astanxa, ukar jank'akiw tukusi, ¿no? Janiwa kunas alaxt'asiñjamäkiti, y ukhamarusa aka instituciones públicas ukanak q'al tukhata, hasta corrupcionakakiw taqi chiqan utjaski, ¿no? Janiwa suma irpxaräwix utjkit ukatwa, anchitaxa akham nanakarusa, ukham uñtasaxa, jaqin wasinakaw taqiniw sartasiñ muni, ¿no? Janiw walikit sasina jakäwix. Entonces, ukatwa jupa aka gobiernonkirinakasa, dirigentenakarusa, katuntawapxiwa ukham qullqim alaqasisa, a los ejecutivos provinciales, nanak taypitsa, y jichhürunakasa, uks denunciañ munarakta, hermana Carla. Por ejemplo, ejecutivos provinciales, khitinakati jan mayt'asiwayapki, nayampiskixa, ukanakaruxa, sapa provinciaru mantasipki aka miembros de Confederación Nacional CSUTCB, ukan jaqinakapa, ukan miembronakapa, maletarus q'ipt'at qullqi, khitinakam aruskipir, con ejecutivos centrales agrarias, kuntaki, mäpita jaq sapxañapatak ejecutivos provinciales, ay ukhamaw, hermana Carla, pasaski. Llakisiñjamaw. Wali llakisiñjamaw, hermano David, ukham yatiyawinak ist'kas, inas yaqhip pachanakax ukhamat jan walt'äwir saraxstan, alantayastan, ukat ni khiti arsuris utjit, taqi kunya nanak irxatxawayxatapat, aka pachanakan saraktan. Hermano David, pachakiw jank'ak jalamp jalawayxarak, sarxapxam sawayapxarakistuwa. Mä jach'a ampliad uk wakicht'awayta jumaxa, tantachaw, kunurutakinis qhanañcht'awayañäni, hermano. Ukwa anchit jallallt'awañ munta taqiniru, achikt'awañ munta, aka sábado 10 de agosto, purt'anipan taqpacha hermanos autoridades de base, aka Mercado Campesino, uksa tuqiru aka jikxatasiwa en zona Villa Tunari, en lugar de complejo OPEA uksa tuqina, y ukharu purt'anipxañapa, khitinaka, de bases, sindicatos agrarios, subcentrales, centrales agrarias, federaciones seccionales, taqi jupanakawa purt'anipxañapa de las 20 provincias. Ukhamarusa jawillt'atarakiwa como invitados especiales a diferentes organizaciones vivas como FEJUVE, como gremiales, como comerciantes, como mineros, cocaleros de Yungas, transportistas, instituciones públicas como OPEA, magisterio tuqinak, kuntaki. Porque taqi aka organizacionakaxa mä kasta amtanikiptanwa, ¿no? Aymaranak, qhichwa, tupi, guaraní como pueblos originarios, y wakisxiwa mäpita mayast'asxaña y mayaki amtxañasa, a ver, kunarus puriñani jiwasanaka aka aymar, qhichwa, tupi, guaraní como pueblos originarios, jan uka ukhamaki ch'unch'ukiñan, gobierno ukhama sallqaskakistanicha, akham, akham lurapxa, ak lurapxa, pero mientras jakawisaxa, q'ala jan wali, ¿no? Pobrezay utjix. Entonces, ukatwa chanaxa achikt'awañ munta, jawillt'añ munta, purt'anipxam akuru, sábado 10 de agosto a las 10 de la mañana en Mercado Campesino, zona Villa Tunari, que se encuentra en Ciudad del Alto, en el lugar de Complejo UPEA. ¿Kuna pacharunisa? A las 10 de la mañana. 10 alwa pachar. Ukhamax taqiniw jawillt'atapta, jilanaka kullakanaka, khitinakasa akax sarant'ayaña, thurkatañ munapxarakta, mayiwinaka, gobierno central taypirus, ukhampirus jan alantasiwinakax utjpati, dirigentes tuqinakarus, taqi arsuwinakaw utjan, sasinwa qhanañchapxarakistu. Hermano David, muchísimas gracias, akharunakan purt'anita, ukatxa aruskipt'askakiñäni juk'ampi aksa tuqit, wal jach'allaspaw arusiñaxa, hermano. Muchas gracias. Ukhamaw, hermana Carla, na yuspajarsma waliki jumaxa akham sarantayta aka programa aymaranaka arst'asiñasataki, porque jan akham radiompani ni kunkham yatiyasiñjamakiti, entonces jumanakas ch'amacht'asipkakim, nanakas purt'anipxaraki. Muchas gracias. Gracias. Jallalla, hermano.